Orang yang beriman belum tentu makanja tauna ko Puang Allah Ta'ala. Karena berkali-kali di dalam Al-Quran itu, "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah." Eh, sininna to mateppe'e, taui Puang Allah Ta'ala. Berarti engka to mateppe, de namakanja tauna ko Puang Allah Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan Allah, aga sabana? Ketika hamba memiliki takwa, jaji ero ita to panritata, narekko makkedai takwa, samanna marejjing engka werekkada bettuangngi. Yero idi mabiasa makkeda, narekko makkedaki ittaqu, metau. Tapi ternyata gurutta makkeda siladdeki bettuangngi, makkeda pekko carata bettuangngi sengngi takwa itu dengan kata yang padanannya dalam bahasa yang lain. Kecuali takwa itu sendiri. Tapi untuk magampang-gampang, magampang-gampang tama ko akkaletta, gangkanna makkedani metau. Ya. Padahal sebenarnya tidak seperti itu. Ya. Yasengnge takwa, takwa. Iko gurutta bettuangngi makkeda yasengnge takwa imtisalu awamirillahi wajtinabu nawahihi. Yasengnge takwa di situ adalah melaksanakan perintah Allah. Ininiriwi pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Aga buana yero? Ternyata buana yasengnge takwa mega ladde okko Korangnge. Salah satunya adalah makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Nigi-nigi matau ko Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi takwa ko Puang Allah Ta'ala, yaj'al lahu makhraja, diberikan solusi dari segala permasalahannya, diberikan jalan keluar seluruh problema kehidupannya. Pertanyaannya, kira-kira engka ga tau degaga masalahna? Iya. Engka mana masalahta? Engka mitu tongka masalahna, tapi nammekko-mekkorengngi. Engka to tongka masalahna, siddimi keluarga missengngi. Napudangngi benena, engka tu masalah. Napudangngi anakna. Tapi itu tidak keluar dari rumahnya. Engka to tau, engka masalahna, naisseng bali bolana. Engka to tau engka masalahna, siddi kampong missengngi. Bahkan engka to engka masalahna, siddi lino missengngi. Magi nengka siddi lino missengngi? Engka masalahna napenre okko Facebook e. Aga napokkoro? Massasa sika lakkekku. Sittongka sika beneku. Massasaka matuakku. Satu dunia yang tahu. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi banyak orang itu punya masalah. Bahkan rata-rata orang punya masalah. Tapi Allah memberikan solusi nih. Ketika kita mendekatkan diri kepada Allah, yaj'al lahu makhraja. Jamaah yang dimuliakan Allah. Agapi ayat yang lain. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Itoi Puang Allah Ta'ala, mupakanjaki werekkadammu, taro malempu narekko mabberekkadaki, yuslih lakum amalakum. Napakanjaki nikitu sininna gau-gauta. Napakanjaki Puang Allah Ta'ala sininna kedo-kedota. Jadi engka tu to kedo-kedo, makanja metto kedo-kedona. Iya. Namo jokkami makanja to irita. Namo tudangi makanja to irita. Manre makanja irita narekko manre. Matinro makanja irita narekko liui. Mannennai makanja irita narekko mannennai. Magi nakaro dibimbing oleh Allah. Jadi matanra tu narekko bimbinganna Puang Allah Ta'ala. Ketika Allah membimbing kita dalam setiap saat, narekko tamaki masiji, selalu kaki kanannya. Magi bimbinganna metto Puang, tappa marengerang metto iyaro. Narekko tamaki masiji, kaki kanan. Narekko keluar dari masjid, kaki kiri. Tamaki WC, kaki kiri, keluar dari WC, kaki kanan. Selalu dibimbing oleh Allah. Magi nakaro mareppi okko Puang Allah Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan Allah. Pertanyaannya, magi pale nengka tau mabiasa engka masalana, de nulle runtu pabbunganna? De nulle runtu pekko carana iye masalah wedding runtu. Jalan keluarnya, kembalikan kepada diri kita. Nasaba mega tau sampai sekarang ini mabiasa mopa yengkalinga natunra-tunra Puang Allah Ta'ala. Iyaro Puang Allah Ta'ala kasi de metto garo nabati-batika. Ye, egana kasi masalahku de mana gaga selesai. Ketika ada seperti itu, kembalikan kepada kita. Pekko carana? Maga metto bateta maringerrang ko Puang Allah Ta'ala. Maga bateta maringerrang ko Puang Allah, na de nabati-batiki Puang Allah Ta'ala. Karena di dalam Al-Quran itu jelas. Maka di Puang Allah Ta'ala, "Fadhkuruni adzkurkum." Engngerrang naseng Puang Allah Ta'ala, uengngerrang toko. Jaji nigi-nigi to makanja paringerranna ko Puang Allah Ta'ala, makanja to paringerranna Puang Allah Ta'ala ko idi. Nasaba engka tau deni bati-bati ko Puang Allah Ta'ala. Tidak diperdulikan oleh Allah. Magi? Nasaba de metto na makanja paringerranna ko Puang Allah Ta'ala. Contoh kecil ini. Itu narekko to melo matinro, dengan ketika kita bangun tidur, narekko bunga paseddiki, aga kira-kira yengngerang? Aga yengngerang narekko bunga paseddiki? Tatanrangi. Narekko bunga paseddiki, natappa lino yengngerang, berarti makkutoto narekko meloki matinro. Pasti itu. Uppanna engka to melo matinro, lino nanawa-nawai, makkutoto tu narekko paseddingi, tappa lino to nengngerang. Tapi narekko Puang Allah Ta'ala ingerang, Puang Allah Ta'ala pakanjaki rampenna nyamata narekko to melo matinro, insyaallah otomatis itu. Ketika kita bangun tidur, tappa Puang Allah Ta'ala ingerang. Makanya nelori gurutta ye, narekko to melo matinro pakanjaki paringeratta. Matu narekko bunga paseddiki makanja to paringeratta. Pallawangenna niro, pallawangenna tinrota mancajiwi pakkasiwiang iro. Jamaah yang dimuliakan Allah, jadi narekko to melo matinro, pakanjaki memenni paringeratta kuro. Makanya, makanja tu narekko to melo matinro, pakanjaki rampenna nyawata, pakanjaki jenne'ta, pakanjaki sikkiritta, baca Ayatul Kursi tiga kali, baca tiga kul, semuanya tiga kali, baca bismillah 21 kali, baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar sebanyak tujuh kali, baca salawat sebanyak 10 kali. De natutu matinro. Narekko de topa to cakkaruddu. Nasaba makkeda itu torolota, narekko meloko manyameng tinromu, cakkaruddu pu nappa ko lolliwu. Makanja tu tinromu. Narekko meloko massipa anremu, malupu pu nappa ko lo manre. Massipa tu anremu. Jamaah yang dimuliakan Allah, jadi selama de topa no tacakkaruddu, pakanjaki rampenna sampai detik-detik melona lennye paringeratta, perbanyak di situ zikir. Makanya tu gurutta makkeda narekko makanjamoi paringeratta, iyanaro cappa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Narekko siladdani pakketta la ilaha illallah, iyanaro ribaca Allah, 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 Allah. Lettu lennye paringeratta. Matu narekko paseddiki, pasti dibaca itu. Narekko paseddiki, langsung ribaca ro. Allah, Allah. Tappa sisambung ero. Tappa sisambung ero. Magai, iyero lennye paringeratta yala cappa werekada.